Happy Sabbath. Kei ka min pen Siam hi in ah, tulaitak Michigan Battle Creek ah om ing. Tunipi, November 11, 2023, Mission News zak ding thulu pen Kikhel Khin Ta Ing cih thulu hi. A at pen, a genkhia pa pen Tiufen hi. Hong gen suk pan ing. Nitumna lam Africa gam sunga om hi, Africa leitanga om hi, Guinea gamah Seventh Day Adventist pawlpi sungah Tiufen lut manin ah a pa pen hong lungdam hong heh mahmah hi. A pa pen pawl dangah makai khat ahih manin ah a pa pen lungdam lo hi. Tan 10 sang naupang ahi Tiufen in upna dang teel manin ah a pa pen mi lakah maizum mahmah hi. A pa in, na lungsim kikhel nading kal khat hun nei hi teh. Tua Sunday ni hong tun ciang kei tawh biakinn ah paikhawm ding. Na pai nop kei leh i kikhel, i kikhen zawk kul ding hi, ci-in ah a pa in hong gen hi. Tua ciangin ah Tiufen zong hong dah mahmah hi. Bang hang i cih leh aman pen a pa hong it mahmah hi manin ah amah hong dah mahmah hi. Ahi zongin ah, Sabbath ni hong tun ciangin ah amah kikhawm dingin a pano in hong zawn zel hi. A kikhop khit uh ciangin ah aman Topa Jesu a hoihna, a vangliatna hong mu kha hi. Adventist pawlpi mite thungetsak ciangin amah a nawngkaisak ahi dawite veng pan hi. Tua bek hi loin ah aman pen Lai Siangtho hong sim ciangin ah, ni masa ni, Sunday ni hi loin ah, ni sagih ni, Sabbath ni Pasian biak ding ahih lam hong tel ta hi. Hong tel ciangin ah amah Tiufen pen a beisa nuntakna danin om nuam loin ah a inn pan taikhia in ah, a lawmte, ama zatkot sunga om ahi a lawmte inn khatah hong om hi. Tua dan buaina hong tun ciangin ah Tiufen pu zong buaina lemtuah dingin ah hong khensat hi. Amah pen inn sungah taltak pen ahih mah bangin ah, kizahtak mahmah hi. Tiufen min zong pen a pu min tungtawnin a kiphuak min ahi hi. A pu in Tiufen kiangah, nang pen buaihuai lua hi teh. RC phongzite khat sam ni, amah tawh, aman nang thu hilh thei ding hi, aman thuman hilh thei ding hi, ci-in ah a pu in hong gen hi. A pu le a pa in pen tua phongzipa kiangah Tiufen hong paipih hi. Tua phongzipa pen phongzi mawkmawk hi loin ah, biakna lamah makaipi khat hi-in ah, tua bek tham loh university khat, biakinn ah thuhilh khat zong hi lai lai hi. Phongzipa in Tiufen kiangah bang hangin biakna pan taikhia ni hiam ci-in ah a masa penin ah hong dong pah hi. Tua danin ah phongzipa in Tiufen kiangah hong dot ciangin ah Tiufen zong Lai Siangtho bu khat hong lem pai in ah, Paikhiatna lian 20 sung lem in ah, hih thukham 10te ka theihtel nop man hi ci-in ah phongzipa hong dawng kik hi. Tua hong dawng khit ciangin ah, Tiufen in kei lo nga Pasian dang nei ken cih Paikhiatna lian 20 a neu 3na hong sim in ah, tua khit a sim khit ciangin ah Paikhiatna lian 20 a neu 4 le 5, milim bawlin bia ken cih hong sim leuleu hi. Tua a sim khit ciangin ah Tiufen pen phongzipa lamah hong kihei in ah, phongzipa kiangah hih thukhamte hoihtakin a hilhtel dingin ah hong ngen hi. Tua khit ciangin ah phongzipa in biakinn sung a milimte paulap zongin ah hong dawng kik hi. Mosi hun lai-in zong sumngo gul bawl in ah Israel ten damna ngah mah bangin ah, tu hun ciang zong tapidaw mi siangtho ten limetna tawh hotkhiatna ngah thei ci-in ah hong dawng kik hi. Tua khit ciangin ah Tiufen in Paikhiatna lian 20 a neu 8na om hi. Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk in cih thukham a lina hong simkhia leuleu hi. Tua a gen ciangin ah phongzipa in thukhamte kilaih khin zo hi ci-in ah hong nial leuleu hi. Phongzipa in hong nial ciangin ah Tiufen in zong Matthew a lian 5 a neu 17na ahi thukham le kamsangte i thuhilhnate a phiat dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un, tuate phiat ding hi loin ah kicingsak zaw dingin pai ka hi hi cih Topa Jesu thupiak pen hong simkhia leuleu hi. Tua Tiufen in hong cih khit ciangin ah phongzipa in na pa na it hiam ci-in hong dong hi. Phongzipa in na nu na pa zahtak in ci-in Lai Siangtho ah gen hi lo ahi hiam? Bang hang hi ci-in ahi hiam ci-in ah, Tiufen hong mawhsak hi. Tua ciangin ah Tiufen in zong Matthew a lian 10 a neu 37 ahi, kei sangin ah na nu na pa in a it zawk leh kei tawh kilawm lo hi cihna Lai Siangtho mun hong simkhia leuleu hi. Phongzipa zong a cih nading thei nawn lo in ah Tiufen pa hong en in ah, hih na tapa pen inn ah omsak peuhmah kei in, bang hang hiam cih leh aman midangte zong lampi ah latsak ding hi ci-in ah Tiufen pa kiang hong gen hi. Tua teng hong gen khit uh ciangin ah phongzipa inn pan hong ciah hi. Hong ciah khit uh ciangin ah a pa pen, Tiufen pa pen hong heh lua mahmah in ah, Tiufen suahna lai letmatte le a laituam, amah tawh kisai lai tuamtuamte pen haltum dingin ah hong lauthawngsak hi. Tua khit tua banah Adventist pawlpi ah kikhop pia hi. A pano zong hong samsiat gawp hi. Ahi hangin ah Teufen pen a pano lampang in ah, ka pano in a hoih lo hong hilh hi kei, thuman hong hilh hi ci-in ah a pa kiang gen kik hi. A pan pen a pano mawhsak in ah, tua ciangin ah a pano in pen Teufen pen nidangin haksatna lianpi thuak in ah, siavuan tampi tak kiangah i kilak hang, zatui tampi hong piak in ah, hangin ah a lamdang, a kilamdanna a om lo ahih lam na theih lo hiam ci-in ah hong gen in ah, tua khit ciangin ah hih Teufen in pen kei hong zui hi lo in ah Pasian thuman a zui hi ci-in zong tua zong gen hi. Adventist pawlpi mite thungetsakna hang bekin ah dawi gilote bawlsiatna pana a suakta ahih lam zong a pa kiangah a tel nadingin ah hoihtak hong gen pha hi. Teufen nuntakna pen a lamdang takin kikhel in ah, nidanga dawi gilote bawlsiatna pan suakta bek hi lo in ah, a lungsim a picing khangno suak in ah, nidanga a tate tawh kikhawlsak nuam lo ahi a vengten tu-in ah a tate tawh kikhawlsak nuam in ah, amah dan hisak nuam hi. A pan zong pen Teufen hih dan a kikhelna pen lamdang sa in ah, a paneu kiang zong lungdam hong ko phapha hi. A pan pen a pano kiangah, ka tapa nong thuhilhsakna tengin ah lungdam mahmah ing. Tu-in ah pen ka tapa pen a picing khangno khat hong suakta hi ci-in ah a pan a pano kiang genkhia hi. Tu-in hi leh pen Teufen zong a inn ah om kik in ah, Sabbath ni zong suakta taka kikhawm thei ta hi. Tua bek hi lo, amah a nuntakna kikhelsak Topa Jesu thu pen a pa le a pu in a tel theih nadingin ah aman thu ngetsak den hi. Tu-in ah Teufen in a pu le a pa in ama upnate uppih theih nading le a kikhopnate ah biakpiakna neih khop theih nading, a lungsimte uh Pasian in a khelsak nadingin ah thu ngen den ing ci-in ah genkhia hi. A beisa kum 3 lai-in ah note in a Sabbath 13na sumpi tawh Guinea gam a om hi Conakry gam a Adventist sang le laisinna khan deite behlap nadingin ah nong huh manin ah lungdam mahmah ung. I gamdang tangthu zak ding tua teng hi inteh, ka lungdam.